ברוכים הבאים טייערע אידן צו צווישן אונז number 105 מיטן therapist יוסף זאב בראווער, שלום עליכם יוסף זאב! עליכם השלום פנחס! Okay יוסף זאב כ'האב פאר דיר א גוטע שאלה, איך מיין אז איך מיין צו מיר הערט זיך עס ווי א גוטע שאלה. יא, דיין פנים שיינט פון ליינען די שאלה. יא, ס'איז א reflection. So לאמיר זען וואס דאס איז. Okay, so קודם גיבט ער דיר א שכוח יוסף זאב פאר די געוואלדיגע ארבעט, ס'גיבט אים אסאך self awareness בכלל, ס'איז א גוטע זאך, כ'מיין אז דאס איז די התחלה, ניין? ווען סתם awareness וואס איז דא טוט זיך מיט מיר יעצט, יא, וואס פיל איך יעצט, okay, און און הילף אין געוויסע תחומים אין לעבן בפרט, okay, האט א שאלה, זאב. ס'דא א קאנצעפט אז מ'דארף גלייבן אז יענער, און ער שרייבט במאמר המוסגר אפשר ביי זיך אליין אויך, האט געטון די בעסטע וואס ער האט געקענט לויט די information וואס ער האט דעמאלטס געהאט, מיט די יכולת וואס ער האט געהאט צו די האנט. דאס איז בערך די קאנצעפט, אזוי גייט עס, יא? איז זאל קודם מסביר זיין וואס ס'מיינט אדער קודם אויספירן די שאלה? זיי מסביר קודם וואס ס'מיינט. Okay, so אז יעדער מענטש ווען ער האט געהאנדלט, ווען ער האט געמאכט א החלטה, האט ער געטון לויט זיין די בעסטע פון זיין יכולת, לויט די information, לויט זיין הבנה פון בשעת מעשה, און לויט די אומשטענדן. So דאס מיינט אז טאמער האט ער געמאכט א שלעכטע decision, איז עס ווייל איך ווייס צו ער האט געהאט שלעכטע information, האט שלעכט געטראכט, ער איז געקומען צו א שלעכטע מסקנא, אדער האט זיך זיינע שוועריגקייטן אינערליך וואס האבן אים געשטערט און געטריבן צו מאכן די decision. ער האט געטון די בעסטע וואס ער האט געקענט לויטן מצב און לויט זיינע מעגליכקייטן. So יענעמ'ס שאלה איז אבער צו דאס איז נישט א מין וועג פון אראפנעמען פון זיך די אחריות, ווייל לפי זה איז קיינמאל געווען שולדיג. כ'האב געטון די בעסטע וואס כ'האב געקענט, so איך בין נישט שולדיג אז כ'האב געטון, כ'ווייס, כ'האב געשעדיגט יענעם, וויי געטון יענעם, אדער ס'איז ארויסגעקומען אזא און אזא תוצאה. דער שואל פירט אויס אינטערעסאנטע מיט א אינטערעסאנטע משל, אז ווען א נאנטער גייט אוועק פון דער וועלט, איז דא אזא מין בחינה ווי די ארומיגע פילן guilty, שולד געפילן, אז אפשר וואלט מען געקענט טון מער, אפשר וואלט מען געקענט טון יענץ, מען האט נישט פרובירט אלעס וואס איז שייך געווען צו פרובירן, איז טרייסט מען זיי, עטס האטס געטון וואס עטס האט געקענט און דער באשעפער האט אזוי געוואלט. שוין, זאגט דער שואל, אוודאי האט דער באשעפער אזוי געוואלט, דער אייבערשטער האט געוואלט אז יענער זאל אוועקגיין פון דער וועלט, אבער לגבי די משפחה, איז טאקע אמת אז זיי האבן אייביג געטון די בעסטע וואס זיי האבן געקענט? עד כאן השאלה. תשובה. כ'טוה אביסל אזוי ווי דו האסט געטון, נישט גיין גראד צו די תשובה, קודם אויסשמועסן א מינוט. קודם כל, דו agree סט מיט די theory אז יעדער איינער טוט אייביג די בעסטע? ס'איז ממש א דבר פשוט. דבר פשוט. אויב מ'נעמט מען אריין אין חשבון אלעס, יעדע זאך וואס שפילט א ראלע אין א מענטש'ס החלטה, including זיינע פריערדיגע experiences, including זיינע מידות, including זיינע אייגענע שוועריגקייטן, including מיט וואס ער האט זיך געדארפט פארמעסטן, ווען מען נעמט אריין אלעס וואס שפילט באמת א ראלע אין די החלטה, האט ער טאקע געמאכט די בעסטע החלטה וואס ער האט געקענט. ס'מיינט נישט אז ס'איז די בעסטע החלטה פאר די מציאות, objectively speaking, ווען מ'זאגט כאילו פון א זייטיגע פערספעקטיוו. Subjectively? יא, פון דעם מענטש, given אלעס וואס איז דא צו נעמען אין חשבון, אלעס וואס שפילט א ראלע, יא, ער האט געטון די בעסטע וואס ער האט געקענט. און אויב אזוי וואס איז די שאלה? אז מיין שאלה? איך האב נישט קיין שאלה. זיין שאלה. זיין שאלה איז אז. נאכדעם וואס אונז הערן, נאכדעם וואס די צוהערער ווייסן אז דו agree סט מיט די. So איך מיין אז דא דא צוויי שאלות. יא, ווייל ס'איז דא די צווייטע, זיין אויספיר מיט די משל פון א נאנטע וואס איז אוועק פון די וועלט, איז עס דען טאקע אזוי? מ'האט אייביג געטון די בעסטע וואס מ'האט געקענט? אבער פריער זאגט ער אז, ווייסט, נניח, ער זאגט נישט די ווערטער אבער אזוי טייטש איך עס, נניח אז אונז זעמער מסכים אז ס'איז אמת, אבער דאס קען דאך אראפ נעמען די נעמט אראפ די אחריות פון א מענטש, איך בין נישט אחריות אויף מיינע מעשים. און ממילא, לכבוד דעם וואס ער גייט אראפ נעמען די אחריות. אה, ס'איז נישט מסתבר, א מענטש איז דען נישט אחראי אויף זיינע מעשים? איך, איך, so די, דאס איז וואס. אזוי פארשטיי איך עס. יא, איך וועל זאגן וואס איך טראכט אז זיין שאלה איז, און איך מיין אז ס'איז, איך מיין אז ס'איז גאנץ קלאר אז דאס איז זיין שאלה, זיין שאלה איז, אפילו אויב ס'איז אמת אז יעדער איינער טוט אייביג די בעסטע, אבער אפשר איז נישט גוט אז מ'זאל עס זאגן פארן מענטש, אפשר איז נישט כדאי אז די מענטש זאל וויסן אז ער מאכט אייביג, כדי כדי ער זאל בלייבן מיט א guilty feeling, און אין some magic way האלט די שואל אז guilty feelings העלפן בעסער פאר מענטשן צו מאכן ריכטיגע choices ווי איידער וויסן די אמת אז יעדער איינער מאכט אייביג די בעסטע choice לויט די information. אזא הלכה ואין מורין כן. איז איז איך פרעג אים צוריק, like וואס פאלט דיך ביי אז guilty feelings גייען העלפן א מענטש? מאכן בעסערע choices אין די future ווי איידער וויסן די אמת אז יעדער איינער, קודם כל איך ערליך זאגן איך רעד פון די אמת, איך agree אויכעט מיט דיך אז די theory אז יעדער איינער מאכט אייביג די בעסטע choice לויט די information און resources וואס ער האט דעמאלטס געהאט, איך agree מיט דעם. און איך זאג עס אסאך, איך קען זיין איך האב עס אפילו געזאגט דא אויף די line אויכעט. קען זיין ער נעמט עס פון דא, יא. יא, ס'קען זיין, און איך האב עס אפילו היינט איבערגעזאגט פאר פאר איינע פון מיינע clients, אונז האבן מיר גערעדט איבער א tough tough topic, האב איך אים געזאגט די exactly די זעלבע קאנצעפט. און איך פרעג אים צוריק, וואס פאלט דיך ביי אז אויב א מענטש גייט נישט וויסן פון דעם און ממילא גייט ער זיך פילן שולדיג, גיימער אונז שטיין בעסער? like, אין וועלכע וועג גייט גייט א מענטש זיך אויפפירן בעסער אויב ער פילט זיך מער שולדיג? און דאס איז די תירוץ. אהא. אז פארקערט אז די guilt העלפט נישט. העלפט נישט. די guilt מאכט א מענטש זאל נישט וועלן טון זאכן, ווען מענטשן מאכן decisions וואס זענען driven פון guilt, איז עס usually האט עס די opposite effect, usually מאכט מען wrong decisions וואס קומען פון guilt. און צו די צווייטע חלק, כאילו די שאלה אז איז עס דען אמת אז א מענטש מאכט אייביג די, איז דען נישט, קען מען דען נישט זאגן אז מען וואלט געקענט טון מער? מען קען יא זאגן אז ער וואלט געקענט טון מער, און די די theory אליין זאגט אז אויב דו וואלסט ווען געהאט בעסערע resources און בעסערע information וואלסטו ווען definitely געטון בעסער. קיינער גייט נישט און זאגט איך ווייס פון סאך א בעסערע option וויאזוי צו האלטן מיין family member אדער friend ביים לעבן, איך גיי special נישט טון. There is no, איך קען נישט קיין איין נארמאלע געזונטע מענטש און קיין איין ערליכע איד וואס וואלט עס נישט געטון. דאס איז איין זאך. און די צווייטע זייט, אלס אידן שומרי תורה ומצוות איז דא א מצוה פון נחמה. יעצט, ס'קען זיין אז ס'איז דא זאכן פארוואס יענער קען זיך מאכן זיין פריוואטן חשבון הנפש אז ער וואלט ווען געקענט איינהאנדלען בעסערע information, ער וואלט ווען געקענט איינהאנדלען בעסערע resources וואס זאל אים העלפן אז ס'זאל ארויסקומען א אנדערע result. At the same time, מיין מצוה ווען איך קום צו א ניחום אבלים איז אים צו זאגן זאכן וואס גייען אים מאכן פילן גוט, especially אויב די זאך איז א אמת'ע זאך. יא. So, ס'איז א, ס'דערמאנט מיך פון, וועם זאגט מען עס? כ'האב שוין געהאט געזאגט אויף קול מבשר און עמיצער האט מיך פארראכטן אז ס'קומט מיין איך פון בריסקער רב. אז ווען ס'קומט, יעדע זאך האט דאך אין זיך עפעס גוטס אויכעט, יא? וואס איז די גוטסקייט וואס ליגט אין כפירה? אז ווען ס'קומט צו העלפן א צווייטן איד, יא, האב נישט קיין בטחון יעצט אז דער אייבערשטער, אמונה בטחון אז דער אייבערשטער האט אזוי געמאכט און אזוי דארף זיין, דאס איז לגבי זיך, און לגבי יענעם, העלפן, טוט צו די זאך. So, בכל אופן איז דא א ענין פון יענעם טרייסטן, נישט קיין חילוק וואס איז געשען אויף יענע זייט, מיין דזשאב איז יעצט יענעם צו טרייסטן. דאס זאגסטו, יא? יא. און אז דו שוין דערמאנט א ווארט פון כפירה פון בריסקער רב, וויל איך דיך זאגן א ווארט פון כפירה פון, נישט א ווארט פון כפירה, א ווארט וועגן כפירה פון רבי יעקב מאיר. רבי יעקב מאיר זאגט פארוואס דארף מען כפירה? כדי צו כופר זיין אין די כפירות. אה, זייער גוט. Okay, שוין, עס איז זייער, עס איז זייער קלאר explained און האסט עס געלייגט אין פלאץ, די, יא. יא. קענסט עס צוזאמנעמען פאר א מינוט? יא. דיינע ווערטער. נניח אז, given, assuming אז יענעמ'ס שאלה איז בעצם געווען אז לכאורה ברענגט עס א פארקערט, א פארקערטע result, און ס'איז בעסער ער זאל יא פילן guilty, ווייל דאס וועט אים טרייבן צו זיך פארבעסערן אדער fix ן. זאגסטו אז די מציאות איז אז guilt טראגט פירט צו א פארקערטע פלאץ. Guilt איז נישט productive, ס'טראגט נישט צו קיין productive מעשים. פון איין זייט, פון די אנדערע זייט אויך פונקט פארקערט, דאס וואס דו מיינסט אז guilt גייט אויפטון, guilt גייט מאכן יענער זאל זיין מער responsible און יענער זאל טון next time בעסערע choices, איז ניין, אונז ווייסן פון צדיקים און איך קען דיך עס ווייזן פון כל מיני מקורות אז פונקט פארקערט ווען א מענטש פילט זיך גוט מיט זיינע choices און ער ווייסט אז ער קען און ער דארף נעמען responsibility טוט ער סאך מער גוטס ווי ווען ער שלעפט אויף זיך שולד געפילן. Okay. וואס טוט זיך אבער מיט דעם? אז פארט, לאמיר לייגן יעצט די guilt אין א זייט, מ'האט שוין care גענומען פון אים. וואס טוט זיך מיט זיין שאלה? אז ס'נעמט נישט אראפ די אחריות פון א מענטש, א מענטש איז דאך יא אחראי אויף זיינע מעשים, אויב האט ער געטון די בעסטע וואס ער האט געקענט, פארוואס טאקע זאל ער דארפן deal ן מיט די תוצאות? וואס מיינט, קענסטו אביסל מער עס אראפברענגען, like פראקטיש? קודם כל, אונז האבן פריער agreed, די זאך איז אמת, יא? די די theory אז יעדער איינער טוט די בעסטע וואס ער קען לויט זיין בעסטע information און resources, די זאך איז אמת, יא? so קודם כל אויב ס'איז אמת, there is no point אין באהאלטן א אמת און עס נישט זאגן פאר די פאר די מענטש מיט וועם דו deal סט, צו פאר דיך אליין. דאס איז די אמת ס'איז בכל אמת, אופן, יא. number one. number two, דו דארפסט נישט נעמען responsibility ווייל אויב נישט גייסטו זיין שולדיג אדער אויב נישט גייסטו דיך פילן שלעכט אדער ווייל עפעס א עפעס א אנדערע מינע negative reason. פונקט פארקערט, א מענטש ווערט empowered, די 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 nature פון א מענטש, יא, אין די IFS שפראך פון פון IFS therapy און theory בכלל, נוצט די נעמען responsibility איז א basic מידה פון די self, like יעדע מענטש וויל נעמען responsibility, קוק אויף א קינד, א א יונגע קינד פון 2 יאר אלט וואס האט נאכנישט קיין פארדרייטקייט און קיין מידות און קיין חשבונות, just plain אזוי ווי ס'איז, האט פול מיט רחמנות און און טוט צו די זאך, דו קענסט זען אויב א קליינע אויב א אנדערע קליין קינד פאלט אראפ אדער עפעס געשעט, די קליין קינד גייט גראד צולויפן און טון עפעס, מ'רעדט נישט פון קיין שולד געפילן, זיי האבן אפילו קוים די די פלאץ אין די מח וואס האלט שולד געפילן און neurons, יא, like זיי האבן נאך בכלל נישט די part, אבער זיי האבן די part פון נעמען responsibility. so אין אנדערע ווערטער ס'איז פונקט פארקערט, נעמען responsibility קומט דווקא ווען א מענטש פילט empowered און ער ווייסט די אמת און ער האט קלארקייט, און שולד געפילן קענען טון אסאך מאל פונקט די פארקערטע פון עס פון עס אוועקנעמען. נעמען responsibility און פילן guilty איז צוויי אנדערע זאכן און כמעט פארקערטע זאכן אין מיין וועג פון עס פארשטיין. אהא, wow. so נעמען responsibility איז נישט פשט אז איך בין שולדיג, איך בין שלעכט, ס'האט זיך אזוי developed דורך מיר, ס'הייסט דער פעקל האט געלאנדעט האט געלאנדעט אין מיין שויס, landed in my lap, so איך דארף deal ן דערמיט, און פערטיג. איך וויל זאגן נאך מער פון דעם אפילו, אז אז naturally וויל יעדער איינער נעמען responsibility, אזוי ווי אונז האבן אראפגעשמועסט, יא, אונז האבן ארויסגעשמועסט א מינוט צוריק, און די guilty feelings אדער די קאנצעפט פון זיין guilty איז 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 א שטער קעגן נעמען responsibility. יא דא, כ'ווייס נישט וויפיל די אמעריקאנער אדער חוץ לארץ'דיגער עולם האלט מיט, אבער אין ארץ ישראל איז דא א גרויסע אפענע שמועס איבער די רציחות וואס איז געווען שמיני עצרת, רעדט מען אייביג ווער איז שולדיג אדער אזעלכע מיני זאכן, ער האט שוין יא גענומען אחריות, ער האט נאכנישט גענומען אחריות, צו צו דאס איז פון די פאליס, צו די פון די מיליטער, צו פון צו פון די government, צו פון די יא, אונז ווייסן אז הנה אליהו הנביא אונז ווייסן אז אז ווען אידן פירן זיך אויף על פי תורה דעמאלטס וואלט אלעס געווען בסדר, so אפשר זעמיר אונז responsible וועגן אונז האבן נאכנישט מחזיר בתשובה געווען יעדעם איינעם, דאס איז א עקסטערע שמועס, אבער די שמועס קענסטו זען איז דא א גרויסע חילוק פון ווער איז שולדיג אדער ווער דארף נעמען responsibility, און נעמען responsibility מיינט וואס קען מען יעצט טון צו טוישן אנדערש, דאס איז צוויי אנדערע conversations. און לדעתי די conversation פון guilty שטערט די natural זאך פון וועלן נעמען responsibility. יא. כ'האב עס געהערט אמאל פון א גוטע איד, נישט בשייכות צו צו די חמאס רציחות אין ארץ ישראל, נאר בכלליות לגבי יחידים, א מענטש יעדער פאר זיך. קיינער איז נישט שולדיג. די שאלה איז וואס טוט מען יעצט? וואס דאס דארף מיינט נעמען איך טון? responsibility. דאס איז exactly די definition פון responsibility, איז וואס דארף איך טון יעצט? און ווען דו טראכסט אריין א מינוט וועסטו זען וואס דארף איך טון יעצט? פון וואו גייסטו נעמען דיין תירוץ אויף די question? וואס מיינסטו? ווען דו פרעגסט דיך וואס דארף איך טון יעצט? פון וואו גייט קומען דיין information? וואו גייט קומען די תירוץ וואס דו האסט אויף וואס דעם? איך האב צו טון? כ'ווייס נישט וואו די תירוץ גייט קומען, אבער ס'הייבט זיך אן מיט דעם אז דאס איז א זאך מיט וואס איך דארף deal ן. יא, און איך וועל דיך צולייגן אז ווייסט פון וואו דיין תירוץ גייט קומען? נו? פון די information וואס דו האסט access צו, און פון די resources וואס דו האסט access צו. איך גיי טון די בעסטע וואס איך קען לויט די מצבים און מיט די information. יא. מה שאין כן, מה שאין כן אויב דו גייסט זיך פילן guilty און דו גייסט זיין busy מיט דיינע שולד געפילן, קען זיין אז דו גייסט מאכן decisions וואס זענען לאו דווקא די בעסטע based אויף דיין information און resources, נאר ס'גייט זיין based אויף וואס דו גייסט דיך קענען ריינוואשן אדער וכו' אזעלכע מיני זאכן. once דו גייסט זיין busy מיט guilt גייט שוין געשען עפעס אנדערש. און ווען דו ווילסט נעמען די שמועס אויף אביסל א טיפערע level, מער א חסידישע אידישע level. האלט מיר אונז דא פאר קבלת התורה, וואס איז געשען ביי קבלת התורה? אונז האבן finally באקומען די information וויאזוי מען דארף זיך אויפפירן אויף די וועלט. פארשטייסט? יא, עטס וועטס ווערן מיין פאלק. יא, עטס וועטס ווערן מיין פאלק, און ממילא עטס וועטס ווערן מיין פאלק ווייל יעצט האבן ענק שוין די information וויאזוי, יא ס'איז דא כלל ישראל פאר מתן תורה און כלל ישראל נאך מתן תורה, יא, כלל ישראל פאר מתן תורה איז געווען אברהם אבינו, ס'איז געווען יציאת מצרים, אבער ס'איז נישט געווען די תורה און מצוות וואס אונז האבן היינט, די קשר, די חופה וקידושין'דיגע קשר וואס איז דא מיט צווישן די אידן און די אייבערשטער איז נישט געווען פאר מתן תורה, פארוואס? וועגן אונז האבן נישט געהאט די. חופה וקידושין אן די מעגליכקייט פאר א גט. וואס מיינט? זיי מסביר. אז דער אייבערשטער זאגט, עטס בלייבטס מיט מיר און איך בלייב מיט ענק, און מ'וועט עס מוזן מאכן ארבעטן. יא. דאס שטייט אין נביא, שפת אמת טייטשט אזוי אויף קדושים תהיו, פשוט פשט איז אז ס'איז א ציווי. און שפת אמת זאגט אז דער אייבערשטער זאגט ער א פאקט. איך וועל טון וואס ס'פעלט זיך אויס אז עטס זאלטס בלייבן, אז אונז זאל מיר קענען זיין צוזאמען, ווייל ס'מוז אזוי זיין. ווייל די גאנצע וועלט איז דאך באשאפן געווארן פאר יענע טאג. יא. נאך אינטערעסאנטע זאך וואס מ'זעהט איז אז וואס איז געשעהן ביי חטא אדם הראשון איז געווען די, ס'איז אריינגעקומען די guiltiness, ס'איז אריינגעקומען די guilty feeling, ער האט זיך אנגעפאנגען פילן גוט, ער איז געווארן self conscious און. אראפגעווארפן די אחריות פון זיך. Exactly. וואס האסטו געטון? אמער העץ הזה נישט איך, חוה, חוה, נישט איך, די שלאנג. יא, ווייל אויב ער זאל ווען דארפן נעמען responsibility, ווייל אויב ער זאל ווען נעמען responsibility וואלט ער געזאגט, אה, טאקע, זי האט מיך עס געגעבן, זי האט מיך איינגערעדט, אבער אוי, א שאד כ'האב איר געפאלגט, און איך דארף ווען טון עפעס אנדערש און איך וויל טון עפעס אנדערש. לדעתי איז עס א פשוט'ע יסוד, און ווי מער, פונקט פארקערט, ווי מער אונז קענען פארשפרייטן די יסוד אז יעדער איינער מאכט אייביג זיינע בעסטע choices, פארשפרייט עס סיי פאר דיך אליין און סיי פאר אנדערע, וועסטו זען סאך סאך בעסערע results און סאך מער מענטשן גייען נעמען responsibility, דו גייסט אויך אליין זען ביי דיך אז דו נעמסט מער responsibility ווי מער דו גייסט. איך געדענק יארן צוריק, איך בין נאך געווען א בחור, פרעגט עפעס א יונגער בחור אויף די אויף די זעלבע קאנצעפט, איך פארשטיי נישט פארוואס אויב איך גיי זיין aware און איך גיי מיך, אונז האבן גערעדט וועגן די קאנצעפט פון נקודות טובות, יא, פון אזמר אל אלקי עבודי וואס שטייט אין ליקוטי מוהר"ן און אנדערע ספרים, אז אז אויב דו קוקסט אויף די נקודות טוב, די יסוד פון פון תשובה און אידישקייט איז צו געדענקען די נקודה טובה, צו געדענקען אז דו ביסט גוט און מוסיף זיין מער און מער גוט אויף דעם, דאן איך בין גוט, איך טו גוטע זאכן און איך וויל טון נאך גוטע זאכן. און און יענער זאגט מיך, וואס הייסט? וויאזוי אויב איך גיי מיך פילן גוט מיט די פאר בלעטער וואס איך האב שוין געלערנט היינט, וויאזוי גייט מיך דאס מאכן אז איך זאל וועלן לערנען מער? פונקט פארקערט, איך גיי טראכטן אז איך האב שוין געלערנט גענוג היינט און וואס דארף איך לערנען מער? פונקט פארקערט, אויב איך גיי מיך נישט פילן happy, איך גיי מיך פייניגן, און איך גיי נישט פילן צופרידן פון די. גיי איך מיך טרייבן ענדערש צו. גיי איך מיך טרייבן מער לכאורה. נו, פרעגט ער גוט. ער פרעגט ער פרעגט גוט? פרעג גוט, איך זאג נישט אז ס'איז אמת. ס'איז נישט אמת, ווייל פארוואס זאלסטו וועלן לערנען נאך א בלאט אויב דו זעסט אז אפילו נאכדעם דו האסט געלערנט פינף זעקס בלאט פילסטו anyway נישט גוט. ענטפערט ער גוט. יא. פיין, זייער שיין. שוין, לאמיר נעמען אחריות אויף די לעצטע 18 מינוט און באדאנקן יוסף זאב, as usual. און שאלות פאר די. באדאנק דיך אויך אויב דו נעמסט יא like. Okay, איך באדאנק אונז. אה, okay. אונז באדאנק מיר. Okay, שאלות פאר די פראגראם. אונז באדאנקן אויך די צוהערער פארן זיין דא מיט אונז. יא, אוודאי. און פאר דעם וואס האט אריינגעשיקט די שאלה. יא, ס'ווערט דאך ממש געפירט דורך זיי. יא. יא, ס'איז אן זיי נישט דא גארנישט. יא, ס'איז נישט צווישן מיר און דיר, ס'איז צווישן אונז. יא. אם אתם כאן, מי כאן. הכל כאן. יא, ניין, וויאזוי גייט עס נאר? אם אני כאן, הכל כאן. Okay, אם אין אני כאן, מי כאן. יא, okay, בקיצור, איז דאן פיינע נייעס, נו. Okay, שאלות פאר די פראגראם וואס יוסף זאב זאל אדרעסן קען מען שיקן אדער אויף טעקסט אויף 3477663344 אדער לאזן א קורצע קלארע message. Therapist יוסף זאב בראווער, 347-470-8151, א גרויסן שכוח. שכוח ר' פנחס.